alang le ang hoi ching ni phasi alang le phan chuni ri lo la pen ni ma li tum phan alang le phan poho ang ta phai ka chei phasi chuni ri lo Litum Kachinghon, General Secretary Kataram pon ateng pen milis kami mai thong hoi chini pon no kardom lasi tobe litum Penangana Branch Regional Lembang Hutum pen Subject Committee meets along militum kupipi agenda si penap ke pon pen litum kachingbai ponjima mati piningkan isi aparman activities so calendar claim pon ke dam pon dia long litum tobe en pon lo ai su ke topik litum playing on the judune isi pen isi tajut pomata juje ko kiminang klang rok ki lasi litum en pon oda claim on energy lasi litum tobe ateng pen nelitum sitame kamatha dolo la sorteng menelitum kolobang si kiopen elitum akai la pen elitum asong ke klempon mina hula sotang sinelitum yen pono la si sorteng ben si elitum cingki cethan ponang idea samoga cesenang la sorteng menelitum kining ningkan isi la so kalendar long elitum mark ponang je la so cik logela le klemponang mati isi pen isi klemponang ko sinelitum Central Committee Hindus Tamila Pho Ding Pono National Litum Stame Ning Chibi Ignoy Number 1 lagi Litum Education Number 2 la bangge Drugs and Child Marriage Number 3 la bangge Article 244A Number 4 la bangge Land Protection Number 5 la bangge Unification of KSA. Lasila po ason litum pini kecingwai abang ke patepon nang lapen piningkan isi arjon la so asai ke klaim ponji abang le cingwai nang lapen la so ke klaim long bidi sore ke cepat coy ahin pen Branch Regional pen ke bang korte tum sitami la so apor piji dak anutin apang sitame piji sitame padingarat ki un edaji athe la sodapen litum panel discussion sitame dolang la si apporting ben litum pangching derlong chelo sitame anutin sitame ke derlai sitame minit ho ana por YouTube lang upload la si la so mai litum pangching pompe aku litum Kachinghon General Secretary sarahan sitame ni malitum apancunu lo pohoi pakan kartu ponji lasi nilitum Cethan polo Regional Committee atumahan minit po lapen Branch according je tumahan minit ke thom laso poroteng ben litum idea samoka bidi sori an sitame dagnelitum nang nodun aji kuma kopi idea sidak kedeng pon pen kicok pom lim jima kulaso abang nelitum dak en ponji lasi kado sitame la nelitum po kiri pon laso kedeng pon laso abang nang litum stamening chibi ignoy education drugs and child marriage article 244A land protection lapen unification of KSA si litum der de pinmen pangcheng nang
litum kecenge regional pli penangeche tongdun presiden hitu pelepang cengpon asinili amen ke taram ponige lo nang litum metang jungjung ledak cisik ding lup lang ke laso ho kedeng pon alam the pudhak nang litum dak nampak lang dun pen litum metang ke lang jige klem ke dam ke joy ke yipan bidi sobe cepat joy ing